皆さん、こんにちは。日本に住んでる Philippine Mama na Marimar des. So for today's video, ipapakita ko sa inyo kung ano yung ganap namin today. Bago ang lahat, magpapakain muna ko ng mga bata. Ang breakfast nila today ay corn. Mizoが痛いね。おいで。おかち見せてどんな。ここが痛かったね。あ、赤くなってる。気をつけよう。ごめんごめん。よいしょ。こう食べようかトウモロコシ。コーヒー。Ang init eh. Pakainin natin yung mga bata. Lagyan natin ng toyo. Hi, Mina, tabe yo! Tomorokoshi da yo! なんかパンの匂いする。座って座って。なんでパンのとが欲しい。さあこれ。タミスのコーン。これの赤いなんと。みかんパパ。はい、どうぞ。みかん食べたい。暑いけん。夫婦して食べて。ふーってしても食べる。じゃあみかんもあげるから。みかんところね、今日は。みかんとこん食べてきましたっていう。大丈夫？じゃあさみかん赤のみかん。はい、どうぞ。なんでそれをあげないの？まだ暑い？パパ開けてください。ゆうとコーヒーいる？乾杯。乾杯。May napili na akong damit kung anong susuotin ko mamaya. Pero hindi pa ako 100% na yun yung gusto ko. Parang nag-aalangan pa ako. Kasi kahapon, kumain kami ng gyoza, dumplings. Ang dami kong nakain dumplings, mga siguro nasa 40. Yung damit na susuotin ko today, sobrang fit. Kaya halata talaga yung tiyan kung lumaki or lumiit. Kaya ako sure kung yun yung susuotin ko, baka palitan ko mamaya. Parang feel ko rin yung short. Naka-short. Mag-stocking na lang ako para hindi makita yung mga chismis.
want to これはどう？いや？Pero kyan dahil, pero candy. So, nakumbinsi ko na yung bunso natin na isot yung gusto kong ipasot sa kanya. Dahil binigyan natin siya ng lollipop. Di ba? Pag may stocks talaga, nagiging okay ang lahat. Ah, ito okay ne. Ito okay kedo do? Okay. 疲れました。疲れた。これかわいい。この感じもちょっとあままままはい、セカンドステージはブランドステージが中心となるんですけれども、ステージになってます。あままままままめっちゃ緊張するよね、こんな人がいっぱいいて、よく堂々と歩いてくれました。じゃあ、またステージがあったら歩きたいですか？ありがとうございます。じゃあ、はのちゃんにも聞いてみましょう。今日のステージどうだったかな？はい、楽しかったと言ってくれました。楽しかったみたいです。楽しかったですよ。ありがとうございます。終わったね。どうだった？どうだった？楽しかった。どうだった？緊張した？緊張した？どんなポーズにしたってさっき？ああ、そういうポーズ。はなちゃんは？どんなポーズね？Kakatapos ko lang maligo. Hindi na ako nakapag-video kanina nung umuwi kami kasi pagod yung dalawang bata. Kailangan ko silang pakainin, paliguan agad para makatulog na agad. Naging okay naman yung event. Nagka-problema lang talaga kay Hana kasi ayaw niyang suotin yung pinapasuot ko sa kanya. Tapos, hindi siya nakikinig. Iyak siya ng iyak. Parang konting, parang ito yung gawin, ito yung suotin natin, ito yung piece, ito yung pose na gagawin. Ayaw niya. Parang ganun siya ngayong araw. Pero, nung nasa stage naman na kami, naging okay naman. Naglakad naman siya, tapos nag-post siya. Naging okay. Pagkatapos namin mag-fashion show, umexit na talaga kami kasi sobrang daming tao. Hay kasama pa akong dalawang bata, di ba? Umexit na talaga kami. After noon, pumunta kami ng mall para bumili ng gift. Ganun lang naman yung nangyari ngayong araw na to. Yung mga bata, ang bilis nakatulog kasi sobrang dami nilang activity yung ginawa ngayon. Hanggang dito na lang yung video natin. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!